Azul fell-awen, a leḥbab. D nnuba iɛeddan, deg tedwilt iɛeddan, nehḍer-d f useɛdi, argaz aseɛdi. Ass-agini, ad nẓer d acu i d-inna ugellid Sidna Ɛisa, menhu i d argaz neɣ menhu i d tameṭṭut aseɛdi. Nettmenni deg Ṛebbi awal-agini ad innal ul-nwen. Ay aytmaten, taysetmatin, nettmenni deg Ṛebbi daɣen ul-agini ad t-neḥrez deg wawal-agini, ad t-neḥrez deg wulawen-nneɣ, i wakken-nni lbaraka n Ṛebbi ad tili deg-neɣ, imi ara neččar nekni d lbaraka, ad nefk lbaraka-nni i widak nniḍen. Awal n Ṛebbi yenna-d, Sidna Ɛisa, asmi yebda yella deg lqaɛa, asmi yebda yesɣaray lɣaci, yenna-d deg wawal-is, yella deg yiwen luḍa, yuli ar yiwen wedrar. Imi yuli ar wedrar, lɣaci ruḥen-d ar ɣur-s. Akk inelmaden-is llan-d yid-s. Awal n Ṛebbi yenna-yaɣ-d, mi iwala annect-nni d lɣaci, Sidna Ɛisa yuli ɣer wedrar, yeqqim. Inelmaden-is qerrben-d ar ɣur-s, dɣa yebda islamad-iten. Sidna Ɛisa deg zzman-nni, ar zzman n tura, ijebbed-d lɣaci d ajbud. Am ticki ara d-tiniḍ d nnaḥas i d-ijebbden lɣaci. Xaṭerc awal-is yettak-d tudert. Awal-is mačči kan i wass-a, asma dagini deg lqaɛa, yettbarak-aɣ dagini deg lqaɛa, lameɛna yettbarak-aɣ daɣenni ar igenwan. Yenna-d deg wawal-is, d iseɛdiyen wid yettrun, wid iteddun s nniya, samḥet-iyi, d iseɛdiyen wid iteddun s nniya. Acuɣer? Yenna-d, axaṭer tagelda n igenwan d ayla-nsen. D iseɛdiyen wid iteddun s nniya, xaṭerc lǧennet n Ṛebbi ad tt-kecmen. D iseɛdiyen wid yettrun, axaṭer ad ttwaṣebbren. D iseɛdiyen wid yettrun, xaṭerc ad ttwaṣebbren. U yenna-d daɣenni, d iseɛdiyen wid illuẓen, ifuden lḥeqq, axaṭerc ad ṛwun. D iseɛdiyen wid illuẓen, wid ifuden lḥeqq, xaṭerc ad ṛwun. Tawat ara sen-d-yefk Sidi Ṛebbi. Taswiɛt ad d-uɣaleɣ ɣer imeslayen-agini. D iseɛdiyen wid yesɛan ṛṛeḥma. D aseɛdi win yesɛan ṛṛeḥma. Acuɣer? Axaṭerc ad lhun fell-asen, ad yuḥnan fell-asen Sidi Ṛebbi. Ma tesɛiḍ ṛṛeḥma, Sidi Ṛebbi ad ak-d-yefk ṛṛeḥma-ines. D iseɛdiyen wid yesɛan ul yeṣfan, xaṭerc ad ẓren Sidi Ṛebbi. Win yeṣfan ad iẓer udem n Ṛebbi. Imi ara nṭil ayagini, ay aytmaten, ay taysetmatin, nufa-d ad nwali belli sseɛd n tidet mačči deg cci, mačči deg tezmert, mačči deg wayen i nesɛa d tarwa-nneɣ. Sseɛd n tidet yella sɣur Ṛebbi. Yenna-d deg tsuret tamenzut, d iseɛdiyen wid iteddun s nniya. D ayagi d aṭerjem i t-iṭerjmen waytmaten-nneɣ. Awal aneṣli yella d aseɛdi imeɣban n ṛṛuḥ. Ameɣbun n ṛṛuḥ, yeɛni le pauvre en esprit. Lmeɛna-ines belli bunadem yettḥess belli netta d tabesṭiṭuḥ akk ya. Yettḥess iman-is am ticki ara d-tiniḍ d taweṭṭuft. Imi ara twaliḍ taweṭṭuft, nekkni meqqrit, ad nwali taweṭṭuft, nezmer ad tt-nerkeḍ. Meɛna, bunadem ara yettwalin iman-is akken, yettwali Sidi Ṛebbi deg lekmal-is, yettwali Sidi Ṛebbi deg temɣer-ines, yerra iwala iman-is belli d amecṭuḥ akk ya, iḥeqqer iman-is. D win i d ameɣbun n ṛṛuḥ, le pauvre en esprit. D ameɣbun n ṛṛuḥ. D acu i d-iqqar Sidi Ṛebbi? Yenna-d belli lǧennet n Ṛebbi ad tt-kecmen. Lǧennet n Ṛebbi, yeɛni neqqar-d kan awal lǧennet n Ṛebbi, lameɛna tagelda, le royaume de Dieu, tagelda ugellid Sidi Ṛebbi. Yenna-d belli ad tt-kecmen. Yenna-d belli ad tt-zedɣen. Tagelda n Sidi Ṛebbi. Lǧennet, akken i tt-nessen nekni, nessen-itt d isaffen, d testit yelhan, d lmakla yelhan, asif ad ttɛeddayen, aman ad ttɛeddayen, ttjari, ifrax ad ttɣennin. Dinna akken i t-nessen deg ddin n yimawlan-nneɣ, yeqqar-d belli irgazen ad asen-d-yefk Ṛebbi ayen merra i yeǧǧan dagini deg lqaɛa, Sidi Ṛebbi ad sen-t-id-yefk dinna. Safi, lǧennet akken i tt-nessen, d lǧennet yeɛni n tuččit, d lǧennet n testit, d lǧennet n zzhu. Lameɛna, la Bible, awal n Sidi Ṛebbi, wagini, yenna-d belli lǧennet n Sidi Ṛebbi mačči d tistit, mačči d aɣrum, mačči d lgazuz, neɣ d ccrab, d lwiski, mačči d zzhu n ddunit. Yenna-d belli tagellit n Sidi Ṛebbi mačči d ayen i yezmer bunadem ad t-isel. Ur izmir ad ttxemmam n bunadem ad ixeyyel annect-nni, ad iwali annect-nni. Lameɛna yessken-aɣ-d akka cwiṭuḥ. Yenna-d belli mačči d tuččit, mačči d tissit, lameɛna d lehna, d lḥeqq, d lferḥ. S wacu? S ṛṛuḥ zeddigen. Lehna deg wul-nneɣ, ass-agini, nezmer ad d-tekcem tgellit ugellid n Sidna Ɛisa deg wulawen-nneɣ. Ass-agini nezmer, xaṭer mkul win yumnen s ugellid n Sidna Ɛisa, yuɣal d taxelwit, yuɣal d axxam n ṛṛuḥ zeddigen. Ɣef wayagini, Sidna Ɛisa yenna-d belli a sseɛd-nwen, a sseɛd win yettwalin iman-is yettwaḥqer, win isseɣlin deg iman-is, win i yettarran iman-is d amecṭuḥ. Xaṭerc ur izmir ara, mačči s tẓallit-nneɣ, mačči s lexdayem-nneɣ ɣer ad nali ɣer Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is belli mačči s lefɛayel-nneɣ s ara nqerreb ar ɣur-s. Ɣef wayagini i d-yenna belli win isseɣlin iman-is, Sidi Ṛebbi ad t-id-irfed. U yenna daɣen iḥninan. Win ḥninen. Ayen i d aɣ-d-iweɛɛed akka Sidi Ṛebbi, nezmer ad t-nɛic dagi deg lqaɛa, deg wussan i d aɣ-d-ifka, deg iseggasen i d aɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi dagi deg lqaɛa, u daɣen d lewɛud-ines i d aɣ-d-ifka i wasmi ara nili ar ɣur-s, ad nɛeddi ar ɣur-s. Yeɛni, asmi ara nɛeddi ɣef tqenṭert n lmut, nekni ad nekcem tagelda ugellid n Sidna Ɛisa, ad nekcem le royaume de Dieu. Ɣef wayagini, lewɛud-ines i d aɣ-d-ifka, lewɛud i d aɣ-d-inna, mačči kan n dagini, lameɛna daɣen igenwan. U mačči kan igenwan, lameɛna daɣen n dagi d lqaɛa. Ɣef wayagini, win yuḥnanen, win yesɛan lḥenna deg wul-is, win yesɛan, akken i s-qqaren s taɛrabt, rreqfa, yeɛni la compassion, i wakken i wayeḍnin, ad iruḥ ar lɛebd nniḍen, ad isers afus-is fell-as ma yettru, i wakken ad iṣebber win yeɣlin, win yettrun. D acu i d-yenna wawal n Ṛebbi? Laǧer-nneɣ, la récompense, d acu ara d-yefk? Nekkni daɣen ad nettwaṣebber. Annect-agini, ay aytma d aytmatin, ur tt-tettafeḍ ara anda nniḍen. Ur tt-tettafeḍ ara anda nniḍen. Ulac anda nniḍen. Ulac, ulac. Ulac taktabt nniḍen. Mačči d lɛilm, mačči d tamusni, mačči d lpulitik, mačči d ddiyana i izemren ad aɣ-d-tefk annect-agini. Xaṭerc nekni tuddra-nneɣ, tudert-nneɣ, d tudert akked Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagini, yenna-yaɣ-d belli ma yella nekni nuḥnan, Sidi Ṛebbi ad yuḥnan ar ɣur-neɣ. Ma yella nekni nettru d widak nniḍen, Sidi Ṛebbi ad yettru yid-neɣ. Yenna-d yiwen deg lanbiya, Icɛiya, Yenna-d belli ma yella wid tarwa ugellid n Sidi Ṛebbi, yumnen s ugellid n Sidna Ɛisa, yenna-d belli imi ara tḥessen i ṭṭiq, iḍaq wul-nsen. Am ticki ad d-niniḍ, am ticki d taxennaqt. Sidi Ṛebbi daɣen akken i yettḥessay i ṭṭiq-nni, akken i yettḥessay i txennaqt-nni. Xaṭerc d Baba-tneɣ yellan deg igenwan. Yenna-d, d iseɛdiyen wid illuẓen. Wid illuẓen lḥeqq, wid ifuden lḥeqq. D acu ara asen-d-yefk Ṛebbi imi telluẓen? Ad asen-d-yefk tawat. Tawat deg lḥeqq, u tawat ad ikkes fad, ad ikkes ccer. Sidi Ṛebbi ad aɣ-ten-id-yefk. Iweɛɛed-iten-id. Win illuẓen, Sidi Ṛebbi ad as-d-yefk tawat. Win ifuden, Sidi Ṛebbi ad as-ikkes fad-is. Xaṭerc Sidna Ɛisa yefka-yaɣ-d Ṛṛuḥ zeddigen, yeǧǧa-t ad yidir deg-neɣ, yezdeɣ deg-neɣ Ṛṛuḥ zeddigen. U yenna-d, aṭas yeɛni i d-yenna daɣen, d iseɛdiyen ma yella medden ḥeqren-ken, d iseɛdiyen ma yella medden tmesxren fell-awen, wten deg-wen, f lǧala n yisem-iw. Ass-nni nniɣ-ak, zhut, ferḥet, xaṭerc lajer-nwen meqqer. Xaṭerc lferḥ-nwen deg igenwan, Sidi Ṛebbi yettwali-t. Yenna-t-id. Yenna-ak, ferḥet. Ferḥet lferḥ d ameqqran. Ferḥet lferḥ d ameqqran, imi ara ken-wten, imi ara ken-sebblen, imi ara ken-susfen, f lǧala n yisem-iw. Agellid igelliden, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mmi-s n Ṛebbi, mmi-s s ṛṛuḥ, mačči akka am nekki, d mmi-s n baba akked mmi-s n yemma, netta d mmi-s n Ṛebbi s ṛṛuḥ. Agellid igelliden, le roi des rois. Aya ɣef wayagi, yeɛni, yenna-d belli imi ara ken-susfen, imi ara ken-wten, imi ara ken, ass f lǧala n yisem-iw, f ddemma n yisem-iw, ass-nni ferḥet. Ass-nni ferḥet. Ay aytmaten, a taysetmatin, kunwi yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tudert-nneɣ ur tettili ara d tudert isehlen. Sidna Ɛisa, ula d yiwet n tikkelt, mačči yenna-d, ad awen-d-fkeɣ leshala, ad awen-d-fkeɣ, ad awen-kkseɣ azaglu, ad awen-kkseɣ ttɛab, ad awen-kkseɣ taẓayt n ddunit. Ur tt-id-yenni ara. Meɛna yenna-d yiwet n lḥaǧa. Yenna-d, aql-in d yid-wen mkul ass. Mkul ass, ḥaca ma d asmi i tefna ddunit. Netta d yid-neɣ i yella. D netta i d-yennan, wid yettrun, Ṛebbi ad ten-iṣebber. Wid illuẓen lḥeqq, wid ifuden lḥeqq, Sidi Ṛebbi ad asen-d-yefk tawat. Ma ssusfen-ken f ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mačči nekkni d imezwura. Widak i d aɣ-d-izwaren ssusfen-ten. Widak i d aɣ-d-izwaren yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, aṭas i gren deg lḥebs. Aṭas i yewten, tmesxren fell-asen. Msakit kra rewlen f taddart, ruḥen anda nniḍen. Ruḥen deg temdint, ruḥen anda nniḍen. F acu? F lǧala n yisem ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna yenna-d, sɛut lǧehd, aql-in d yid-wen. Yenna-d, sɛut lǧehd, aql-in d yid-wen. D wigini i d imeslayen i d-yenna ugellid Sidna Ɛisa d iseɛdiyen. Asmi i d-yenna lweɛḍa-nni-ines tamenzut ɣef udrar, d iseɛdiyen. Ay aytmaten, a taysetmatin, acḥal i yella sseɛd-nneɣ d ameqqran. Tikwal ur t-nettwali ara, tikwal illa isigna fell-aneɣ, ur nettwali ara. Lameɛna ur ilaq ara, ur ilaq ara tiṭ-nneɣ ad d-tekkes f ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilaq daymen ad nṭil ar ɣur-s. Ɣef wayagi-nni, ay aytmaten, a taysetmatin, ilaq ad niǧhid akken ma nella. Ulac win iǧehden, win ur neǧhid ara. Sidna Ɛisa yettili yid-neɣ, yettaṭṭaf-aɣ-d deg ufus, nteddu d yid-s. Ɣef wayagi-nni, ad ken-ibarek Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ay aytmaten, a taysetmatin. Ad awen-d-yefk Ṛebbi lehna-ines, ad awen-d-yefk Ṛebbi tawat-is, i wakken-nni ad telḥum ar zdat, i wakken ad tilim d tafat i widak nniḍen. S imeslayen-agi ad ken-ǧǧeɣ, ay aytmaten, a taysetmatin, kunwi a leḥbab i d-iṭṭalayen ar ɣur-neɣ. Nettmenni deg Ṛebbi ad ken-nẓer deg nnuba nniḍen. Sslad n Ṛebbi, azul fell-awen.